Uneminyaka engama-25 ubaliswa Sikhundwana akazi noba aqale phi ecinga ngesithwakumbe esehlela udade wabo nabantwana bakhe. Udade wabo uNomzamo Mhlanti oneminyaka engama-42 nabantwana bakhe abahlanu uAzakhiwe Mhlanti, uYibanathi Mhlanti, Wineka Mhlanti, Thoko Mhlanti nonenyanga ezintandathu uLuphumo Mhlanti baxhaxhwa babulawa. Basahlukumezeka bengathi banyine bayithandi. Bekunzima kusapho bambi bemane besifa isiqaqa phakathi kwinkundla zamatyala. Singabahlali sinomnqweno kokuba umbulali lona uNoah makabolele eziseleni akakhululwa ngoba akukho nto sinokwazi ukuhlalela naye ebomeni bethu. uMagula nojongene namatyala amathandathu kwizityholo zokubulala nelinye lokuceba ukubulala. Siyacinga ukuba amalityala lingongezwa kuba ubukho bakhe belizweni nobuba kusemthethweni nabukho bakhe busaphanda. Imibutho yezopolitiko iphose esivivaneni. Sithi anganikwa bail lo ubulele umuntu ongumama nabantwana bakhe, sithi makabolele ejele. Uzothi xa iyohlala phaa ejele uzofidwa kwayile family yonke into azothi abe nayo ngaphakathi kwala jele uzoprovidelwa zingcwelerha ezi. That is why thina sisithi inye into efam yenziwa sisigwebo sentambo qha. Kunyanzeleke amapolisa asebenzise imbumbulu zenjolobe bechitha abahlali bebevutha ngumsindo. Bebezama ukuvalela le moto ebinomrhanelwa ngaphakathi ukuba ingaphumi kumasango enkundla. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndiseXhorha.